Пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Пӗрне ҫурт-йӗр ҫукки, теприне ҫул-йӗр ҫитменлӗхӗсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем шыв кӗртесшӗн. Ялсемпе хуласенчен килсе ҫитнӗ ҫынсем республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне тӗрлӗ ыйтупа килчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакан Савкосен ҫемйинче ултӑ ача. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ, анчах та пысӑк йышӑн пурӑнмалли кӗтес пӗчӗкрех. Кил-ҫурта пысӑклатас тесе ӑҫта кӑна ҫитмен вӗсем. Черетре те тахҫантанпах тӑраҫҫӗ. Олег Николаев лару-тӑрӑва ҫитес вӑхӑтра уҫӑмлатма шантарчӗ. Светлана Федотова та нумай ачаллӑ амӑшӗ. Кӗҫӗнни 46-мӗш шкула ҫӳрет, тепӗр виҫҫӗшӗ алпиллӗкмӗшӗнче вӗренеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул кӗҫӗннине ыттисем ҫӳрекен пӗлӳ ҫуртне куҫарма ыйтатӑп тет. Ку вӗренӳ ҫулӗнче мар пулсан та ҫитессинче ыйтӑва татса парӑпӑрах, терӗ Олег Николаев. Олег Николаев кашнинех тулли хурав пама тӑрӑшрӗ. Тӗлпулӑва килекенсене ҫеҫ мар, ҫакнашкал ыйтусемпе тӗл пулакан ытти Чӑваш Ен ҫыннисене те саккунпа килӗшӳллӗн тивӗҫлӗ пулӑшу кӳрессе шантарчӗ.